Gusto taon 2026. Aldaw ka sa tuyang mahal na inang Santa Maria. Dai kalangawan ang Our Mother Perpetual Help Novena taod-taod alas 5:15 ang hapon. Madadangog po yan sa DCGB. Kami po giraray minataon ng respeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay ang paglaom na yaon na po kita sa maray na sitwasyon asin kamugtakan. Matapos ang sarong hapon o kaya halos sarong aldaw na maghapon na pagtrabaho hinguha sakripisyo asin diskarte asin iba pa sa paagian kan padagos niya tong panarig asin pakimaherak sa mahal na amang Diyos. Sana po yaon na kamo sa maray na kamugtakan. Medyo maray-ray na istorya, may major developments kita tabi digdi sa probinsya ng Albay. Lalong-lalo na po dyan sa mga nasa evacuation centers, tatanems. Sinasabi ko sa inyo, magdangog tabi, magdangog. Kasabay ang bilog na tropa, naglalaom kami na yaom po kamo dyan nagantabay, dakul bagang nagdadangog kasubago, sana nagdiretso lamang kamo tabi, sundo alas 5 ang hapon man kita. Mga istorya lokal, national, international, siyempre ang mga reports kan tropa ta dyan sa luwas, ang Mega Force Patrol, Chief Jimmy Pading Jim, Pading Jomar, Pading Al, si Joshua, si Angel, si Karen sa Manibela, si Henry Mata, Master Control kasabay ko kunyan, Tatanems Flora. Nakagat ko na naman tatanem sa kuya digdi maray nga ni taday na sus Mario napapaano daw mantang sa newsroom padagos pa ang pagsubaybay ipagsumada kan mga istorya lokal, national, international. Nagsusuperbisar dyan nangingenot News Director Mardila yaon ngunyan Jen Matthew Balyaran, siyempre nakamonitor sim padagos ang pagkontribo Ma'am Sya Leron work from home, Nicole Ann Gloriani lokal, national, international, nababasa nindo dyan DCGB News Online, ang samoyang official social media news portal. Siyempre nadodangog kada best na may news break as newscast sa DCGB. Sa IT, Jerome Nico Martinez, maray na hapon po sa mga nag-antabay sa satuyang broadcast worldwide netwide. Ako mapuan sa indong servidor sa radyon sa Indopong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, P.U. Fernandez. Sige, day na tabi kita magparahaloy. Paki-on kan tabi tatanems kang newsroom, yung ating mikrofono dyan ta. Pinag-apudan ko si Madam Doreen Abelinde, an resident volcanologist kan Linyon Hill Observatory Station kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Para ko ta na makahuron tango niya na pagkapon, kundi ay nagdial kita 2 beses, busy an sa iyang linya. Now, digdi kita sa satuyang newsroom ta nagakapirang minutos pa sana, ibinutwa na kan Fibolx opisyalmente ang pagbaba kan level kan bulkan mayon. And sa tuya yan nakukonfirma ron sa paagi na ka-newsroom niya to, ta si Ma'am Doreen Abelindi, dahil ta busy sulinya, nagdial kita 2 beses. Si Jen Matthew Balyaran, dyan sa newsroom, Jen, what's the confirmation from Fibolx hali sa Fibolx manungod dyan sa pagbaba na kan alerto level kan bulkan mayon. Maray na hapon tabi, Jen. Maray na pagkahapon po, Sir Pio. Maray na hapon sa gabos sa mga paraan tabay. Tama ka dyan, Sir Pio. Base iyan sa ipinaluwas na abiso ngunya na alas 3 kang Fibolx dahil daa po sa padagos na pagluya na kang mga aktibidad kang bulkang mayon hali sa alert level number 3 o tendency towards hazardous eruption, ibinaba na ngunya na pagkahapon sa alert level 2 o moderate level of unrest. Sigun sa Fibolx digdi Sir Pio sa indang abiso, sa pagultanen da po kang July 11 to 18 ngunya na taon, nagbaba na ang eruptive activity sa summit crater kang mayon base sa record ka mga strombolian events. Padagos man o so pagbulos man kang lava asin rockfall and yung pyroclastic density currents na nagkausa man kang pagrampahog kang o pagkakaigwaning lava flow, Sir Pio, nagbaba naman po ang level. And nagbaba naman po yung aktibong lava flow sa Miisi, sa Bunga, asin sa Basudgalis, mantang nagluluya naman ning padit-diit yung mga distansya Sir Pio from 2.7 kilometro
3.2 kilometer asin so 3.8 kilometer hali sa crater kang July 22 ano na naman da po ini Sir Pio medyo naghalipot naman so distansya na nagpapahiling o nagpapahiwatig na palit-lit nang nagluluya talaga ang pagbaba kang supply kang magma hali sa crater sa panahon na sa poon kay ito sa nasabing petsa. So kasunod kay ni Sir Pio, nagbaba naman po so lava collapse yung na-register ng mga rockfall events sa average na 278 events. Sagkod po yan kang upuon kang kaigwaning mayor na aktibidad kang January 6 sagkod sa July 23 kung sa ina-record po ang almost 12 events da po Sir Pio. So nagpo naman na maging stable ang mga lava flows asin palit-diit naman ang nagbuhulog na mga materyales sa Delisdis kang bulkan. So ini da po Sir Pio mga parameters na naging rason kung nagdesisyon na ang PHIVOLCS para ibaba ang sa alert level 2 ang alerto kang bulkang Mayon hali sa alert level 3. Pero sa ibong kang pagbaba kang alerto kang bulkan, padagos ang abiso kang PHIVOLCS na maigpit mang giraray Sir Pio na ipinagbabawal ang paglaog sa 6 kilometer permanent danger zone dahil aktibo pa ang bulkan asin dakula pa ang posibilidad kang biglaan na mga aktibidad kay ni asin pagkakaigwa ni ano pa man Sir Pio. And lalo na Sir Pio sa if ever na magkusog pa ang pag-uran, ipagpaalerto manggiraray yung mga LGUs or sa mga riyaon duman sa barangay dahil posible manggiraray na ibaba sa mga materyales na enot ng binuga kang kainikang aktibidad kang Bulkan Mayon Sir Pio. Oho, so officialmente alerto level numero 2 na ang Bulkan Mayon ibinaba na tabi ano. Yes Sir Pio. Okay, so sige tabi Jen, thank you so much sa information. Thank you so much. Okay, so yan po si Jen Imbalyaran hali sa Newsbase Marina hapon. Thank you so much tabi Jen. Yan ang report hali yan sa newsroom ta kasubago pinagkokontakta si Madam Dorina Abelinde kaya lang twice kitang nagdial busy ano. Na apodanta naman si Sir Bobby Cristobal sa tuya pong Albay Public Safety and Emergency Management Chief tanganing makapagpaabot na kita ng informasyon matabangan ta ang komunidad kung ano ang mga dapat nagibuho na obserbaran manungod sa latest na iyan na sitwasyon na Bulkan Mayon pagkatapos na ibaba na ini sa alerto level numero 2. Nasa linya na po ang satuyang Chief kan Albay Public Safety and Emergency Management Office si Sir Bobby Cristobal. Sir Bobby, thanks for taking our call. Marhay na hapon tabi. We're on air na sa DCGB sa Bicol Target tabi. Good afternoon Sir Pio asin sa gabos na listeners tangon niya na pagkahapon. Ay opo. Sir Bob, tabi ano kasubago na i-report na sa Samuya and na-confirman kan newsroom itong so pagbaba na kan alert level kan Bulkan Mayon from level 3 pasiring sa level 2. Officialmente on your end tabi dyan sa Indo sa opisina. Kindly tabi expound tabi manungod sa bagay na iyan. Yes, Sir Pio, tama po yan. Kasubago po bandang alas 3 ng hapon, si Miss Maritone Bornas of PHIVOLCS, ang chief kang monitoring kan volcano kang Mayon volcano is nagpaluwas nin memo sa tuya nin advisory saying na pigbababa na ninda ang alert level status from alert level 3 to alert level 2. Kung saan po ini po pigbase ninda sa indang monitoring sa pagbawas kan bilang kang activities like rockfalls, mga small quakes, mga strombolian activities asin su SO2 emission ta. Nahiling ta medyo nagbaba naman siya and medyo kalmado naman. Kumbaga nakumpleto ninda su gabos na parameters para ibaba sa alert level 2 ang status kan Mayon volcano eruption, Sir Pio. Ay opo. Pardon tabi may ignorance ano it's si Ma'am Mariton na tabi ano ang yaon diyan. It's not Durin na Abelinde.
Actually, si Miss Doreen is our OIC resident volcanologist digdi po sa Mayon Volcano Observatory kang FIVOX digdi sa Linion Hill. Alagad ang sa indang boss po, ang chief ninda is si Miss Mariton Bornas po. Aha. Okay. Opo. Siya Okay. ang usually nagtataonin information lalo na pag mga official and big decisions mostly po kay Miss Mariton po. Yan. Ay opo. Di Sir Bobby itong sa mga technical matters data na itutukaron ta ipasimplify ta na sana nadangog ko sa imo Yes, po. kasabago quote and unquote basado sa impormasyon official kan FIVOX na ipigpaabot sa Indo nagbaba na sa mga parametros kan abnormalidad kaya level numero 2 na sa nangon yan so alerto tabi Sir Bobby. Tama po yan. Opo. Tama po yan. Oo. Now, ano na ang corresponding action and issuances na ipigpapautob na ngunyan kan apse mo, it being the fact na level numero 2 na tabi kita sana? Yes po, ngunyan po pigpe-preparar ta ng advisories na sa tuyang ipapaluwas, lalong-lalo na manungod po sa decampment kan sa tuyang mga active evacuation centers. Right now we have Malilipot, Tabaco, and Kamalig. And we have a few families outside evacuation centers sa syudad kan Ligao kung saan ma-advise na kita ng decampment sa Inda. Alam mo po, Sir Pio, medyo halawig naman ini. Halos 7 bulan na sinda sa evacuation center and grabe naman ang sa indang anxiety and sa indang restlessness. So, medyo nakula, maugmang balita actually sa inda na madangog. Actually, pirambulan naman kitang pigkukulit kan mga evacuees sa tuyang mga IDPs Oho. na magdecamp na alaga data man nga ni na natutugot iyan sa kudwara kitang basis o warang advice from FIVOX na ibaba ang alert level. Sigun siya sa tuyang protocol, Sir Pio, every time na nasa alert level 3, dapat nasa evacuation center, gabos na nasa laog kang 6 kilometer permanent danger zone. Mhm. So parang as you have stated way back before, science-based ang gabos niya tong desisyon dyan tabi Sir Yes Bobby? po. Oho. I mean, even our local DRIMOs na nakikihuron sila sa tuya na mag-advise ang APSE mo ng decampment. Sabi ko nga ni Sir Pio, madali po para sa inda mag-request alagad kung ano man may mangyari dyan ang ituturo nila sa APSE mo. Ituturo. Sabi ko, yes, sabi ko, abo taman isugal, Sir Pio, ang kaligtasan kan lamang saro. Lalong-lalo na po, data man masiguro talaga si Mayon Volcano, ang behavior na ang activities kay ni day man kita nakakasiguro. Mhm. So, are we safe to say na decampment order any minute from now will be issued by the APSE mo tabi or PDRRMC na yung council na mismo? Yes po, we are drafting it as we speak and for the approval of our chairperson kam PDRRMC, Governor Noel Rosal. Mhm. So anytime na iyan maluwas ang order. Now, tagigibuan ni man ining news patitabi baga sa samuyang online official social media portal anong sistema baka kung iguan ng mag-irenot na maghali na mag-decamp na or what ano ang kuan maghalat lang ba ning official order o sinda ihahatod para orderly or kanya-kanya na sinda tabi? Actually, Sir Pio, sa ngunyan, ka-meeting ko sa mga DRIMOs, so DRMOs, kan mga evacuation centers. And so iba, actually may patugon pa paano si Gov, may mga may mga tugon pa siya sa mga DRIMOs bago mag-urulian sa tuyang So, by tomorrow po siguro, so iba they have agreed na by tomorrow mag-decamp and day naman na mention na kaipuan ihatod pa ta iba-iba so, medyo hararayo man and dakulon ang sa tuyang ikikater. So, kanya-kanya naman po, Sir Pio, lalo-lalo na may mga gamit pa sindandara and everything.
So it will be tomorrow officialmente ang decampment na tabi ano. No, not officially, but iniso suggestion kang ibang DRIMOs na kaurong kungon yan. Ay, Depende man itauta na sa local DRIMOs ninda kung ano ang sa indang desisyon o sistema. Pero it will be soon. It will be soon. Ang advice will be given this afternoon. Oo. And then kung ready na sinda tonight, madiklom, gusto na maguruli, pwede man. Kung gusto magpalipas na kambanggi dyan, tanabuyo na mangkipitong bulan, pwede man pong saga. Okay. Anong plano igo pabarsin na nin date pa man na mabibitbit insofar as yung parang ayuda pa? What's the plan? Ang basta ang tugon sa kuya ni Gov, make sure matawan maskitig sararong sakong bagas kada pamilya bago mag-uli. Ayun. Yung man lang sulas na tugon sa kuya ni Gov Tabe. One sack per family na evacuee. Yes po, and then si Sir Jel kanina Mulato of Tabaco was also looking at makapagtao pa su LGU Tabaco. Pag-aadalan pa ninda, pag-chat pa ninda kung ano pa ang kaya ninda, ikatao lamang bago mag-uruli sa mga tao. That's why nga ni Sir Pio, bako man ora-orada na baka ibabatang or ang kang GUs na paulion, baka by tomorrow na po iyan, Sir Pio. But again, depende sa LGU. Opo. So iyan, so one sack of rice insofar as the provincial government is concerned. Yes pero po. sa mga local DRIMO, pwede man na magdagdag pa dyan sa kaya maninda. Yes po, Opo, tama opo. po yan, Sir Pio. Okay, now tabi Sir Bobby yung activity kan vulkan mismo, yung abnormalidad nagbaba na. So mga nakatambak diyan tabi sa mga kunyan, mga galis, here comes the rains again. Ano sa tuyang magiging abiso ta kung mapapaulion tanayan ang mga evacuees na yan tabi? Anong sa tuya diyan na issuances kaan? Again, Sir Pio, bawal manggiraray kita maglaog kang 6 kilometer permanent danger zone. So, all deposits, PDCs, lava deposits na yaon dyan sa bulkan na mayon, sabi mi nga ni, we have to stand firm na if it is within the 6 kilometer permanent danger zone, data hindi pwede iroon. Mayon volcano has her natural way of healing herself. So, Pio, data hindi pwede panginutan. Data ini pwede kalkalon. Lalong-lalo na delikado ini para sa gabos. Lalo mainit pa ini, and it will take years bago ini magdegas and then mag-cool down. That's why sobrang delikado, and they piga-advise kang FIVOX na iroon ini. But as to the loose and then ining yaon na beyond the 6 kilometer permanent danger zone, we are on it. May mga teams na po na nag-assess kang mga river channels na kaipuhan in desilting. And halos identified na naman gabos, and pigigibutan na lang su process kung paanong manner or program ang satuyang gagamiton. And also sa lahar, so threat kang lahar maski day na baga subulkan, igwa na kita day na ning aktibidad subulkan na marhay, pero may deposit na diyan sa mga galis. The threat of lahar is still there tabi, Sir Bobby. Ano ang sa tuyang abiso kan sa publiko? Yes, again, ulitin ko po, pig-assess ta ini gabos, and then we have identified those channels already, and then i-decision ta po ito, and then pigpa-process ta, pigdi-decision na lang po task force kung sa paanong paagi. Okay, sige tabi Sir Bobby, kung igwa ka pang gustong ipaabot, lalong-lalo na duman sa mga nag-antabay ngunyan na talagang gusto na mag-uruli man, go ahead tabi. Yes, maugmang balita po ini, lalong-lalo na duman sa almost 7 months na po na IDPs ta na yaon sa evacuation center. Maray na balita po ini na binaba na ang alert level status kang bulkan na mayon from alert level 3 to 2. But again, let me remind everyone na padagos manggiraray ang unrest ni mayon. Nasa alert level 2 manggiraray kita. And piga-abisuhan ang gabos na day maglaog
within the 6 kilometer permanent danger zone, i-consider tamang giraray na active si Mayon, so padagos ang sa tuyang pag-iingat, and padagos manggiraray ang pag-monitor kan sa tuyang mga local disaster risk reduction and management offices. Salamat tabi Sir Bob, babuhay ka mo dyan sa APSE mo. Thank you, Sir Pio. Good Thank you so afternoon. much. Good afternoon. Mga tugang si Sir Bobby Cristobal sa tuyang nakaulay niya na pagkahapon. So i-recap niya to muna Chief Jimmy, Pading Jim, i-recap muna niya to. And Pading Jomar, ibinaba na po ka na Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang level kan Bulkan Mayon hali sa level numero 3, pasiring na sa level numero 2. Por dahil isimplify ta na lang, sugabos na mga scientific parameters nag-indikar na nagkukulpa na ang aktibidad kan Bulkan Mayon. Although, iyaw pa sa abnormalidad ta level numero 2 pangani. Now, ang sabi man ni Sir Bobby Cristobal, decampment order. O yan na, mapadecamp na soon. Baka nga ni sa aga, very least, sa aga daw mapadecamp na. And then, maluwas na lang sa official order ka yan. In fact, as we speak, pinag-draft na ang APSE mo. Pipirmahan iyan ni Governor Noel Rosal, PDRRMC na ang logo. Taso council na mismo bako ng APSE mo. PDRRMC na ma-order nin decampment. So ready na po kamo dyan tabi na mga evacuees sa aga po yan, the very least. And ang tugon kan Gobernador, tauan lamang ning tigsararong sakong bagas sa mga familyas, suhali sa ining sarong sakong bagas, suhali sa provincial government. So mga LGUs, sabi ni Sir Bobby Cristobal, pwede man na magdagdag pasinda kung anoan sa inda man na makakayanan if ever gusto ninda. Na-mention nga ni Sir Bobby Cristobal, itong sa tabako, nagpaplano na baka may idagdag pang iba. Depende naman po yan sa LGU. Basta itong susarong sakong bagas, ang tugon ni Gobernador Noel, tawan from the provincial government of Albay. And then, yan, pinagmomonitor itong sa mga galis na yao na nakaabot sa tambakan mga volcanic debris. Yan, pinagmomonitor na yan. Ta siyempre, pag nag-uran, may peligro pa yan, clear and present danger pa po sa kunyan, sa lahar. So yan po, tabi, the very least, and siyempre, so pagbabawal sa 6 kilometers permanent danger zone na paglalaog asin aktibidad sa palibot kan Bulkan Mayon. Yan, very breaking news, tabi, first heard, digdi po sa DCGB, Bicol Target. May mga report na kita dyan sa luwas. Aramon ta daw ang istorya nakabandera antabay. Kasubok ka pa ready sa tuyang chief reporter. Chief Jimmy, compadre, thanks for waiting. Go ahead, Tabi. Good afternoon. Salamat Tabi, Padi. Maray na hapon. Nagpaluwas naman in decampment order Oho. na MDRR mo, LGU Kamalig sa pamamayon ni Mayor Caloy Baldo, MDRR mo Chief Romel Negrete. Oho. In kasunod ini kan pagbaba kan alerto level sa Bulkang Mayon hali sa 3 down to level 2. Opo. Basado sa decampment order, ang mga evacuees na yaon sa Barangay Ngabong, Bungkaras Evacuation Center as in Tagaytay Elementary School, sa aga, alas 6, Agosto 6, Oo. alas 8 nin aga, biga bisuhan ang mga Barangay Disaster Risk Reduction Management Council, kan Barangay Anuling asin Kirangay, mag-coordinate sa MSWD para sa briefing, may kinaraman sa decampment na mangyayari kung saan may mga kondisyones na papaabot arog kan mantener na pagpoprohibir sa mga residentes na maglaog sa 6 kilometer permanent danger zone. Oo. Sa ibong nalado, maging sa mga border control point, i-deactivate naman tabi pare Oho. sa mga police force na pinag-designar dyan sa mga danger zone sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Sa inan informasyon na ini, pare, good news sa mga yaraon sa evacuation center sa pagsabing makakabalik na sa normal ang sa indang hanapan sa indang pamuhay-buhay. Yan, very good, very good. Sige.
Yan tabi pa rin. Ang update sa aga na lang, pasyaran niya to, ang mga evacuation center sa pag-uruli kan na mga ini. Sige. Tanan sa to yung mga dagdag na informasyon sa pangalan kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa Enrol Cali, Basta Radio, and metal detector na po sa PYC, Orosite, Legazpi City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, tabi kumpadring Jimmy, Chief Jimmy. Si Mayor Kaloy na apodanda. Mayor Kaloy, maray na hapon tabi. Si Pio po kan DCGB. Maray na hapon tabi sa Pio. Ay po, thanks for taking our call. We're on air na po sa programa. Katatapos ka lang palang kan report ni Chief Jimmy. Igwa na ka muning decampment order da dyan sa Kamalig na i-implementar tabi. Over. Ay po tabi sa Pio sa aga ma-decamp na kita kan mga IDPs ta. Then diretso na rin marilinig muna sila kunyan hanggang sa aga para bago man sila magali malinig ang mga lugar nila ng hali. Ayun, opo. Mayor Tabi, any idea, rough estimate lang, pirang personas yan o familias na makakabaralik na tabi sa mga barangays? Nasa 203 families po ini na mabalik na sa mga kanilang barangay para naman kumbaga balik normal na siya ng buhay. Ay, opo. Anong mga barangays po tabi, Mayor Tabi? Barangay Kirangay and Barangay Anuling naman po, Sir Pio. Ay, oho. So pag uli ninda sa aga, kasubago nakahurong ko man si Sir Babing Cristobal, so provincial government ata may itataong tigsararong sakong bagas. On the end po kan munisipyo, igwa man po ning plano kung ano man lamang? Actually, may mga food pack pa kitang itatao, baka mga tig-limang pack pa ito. I-distribute naman do diretso para pag uli ninda, may darapos ninda sa mga araw nila. Pero siyempre, marilinig po inikan mga araw nila sa luwas ka na sa law. May magagamit lamang sila mga pagsapta lamang. Ay, opo. Now, tabi, Mayor, yung may mga border control points baga tabi dyan, what will happen na duman tabi? Ikukwata na po ito, aliyon ta naman. Ay, opo. O di sige tabi, Mayor Kaloy, salamat sa confirmation. Kung igwa kang gustong ipasabot man tabi dyan sa indong mga konstituente sa Kamalig, go ahead tabi. Ayan po yan, sa mga IDPs ta na yan po sa evacuation center, maglilimpya na po kita para sa aga makauli na kita para ali ang tama ng mga evacuation center kung mag-asoy-soy asin manlinig manggiraray. Yun lang po, Sir Pio. Thank you so much. Mabuhay ka tabi, Mayor Kaloy. Baldo mga tugang nakahurunta ka na banwa anin Kamalig. So yan tabi sa Kamalig sa aga naman sa indang pag-decamp ka iyan. And igaw man kamong mabibit-bit pa yung mga food packs pa dyan. Ipapadara pa iyan tabi kan alkalde and magrilinig da tabi dyan sa indong mga babayaan na mga inakupar na evacuation centers and yung mga border control points diyan sa Kamalig sa indaman na area of responsibility i-deactivar na iyan po sa aga. Dire-diretso kita kan istorya bago kita mag time check diyan kay Tatanem si Pading Jomar. Salamat man tabi sa paghalat. Good afternoon Pading Jomar, go ahead. Salamat Pading Pio. Good afternoon sa mga paraan sabay. Sa tabako buda malilipot mahalat sinda kang order hali dyan sa probinsya. Oho. Kan pag decamp ready na ang mga notisya nakaulay niya to si Mr. Gil Mulato. Oo. Buda si Mr. Alvin Magdaong. Ang CDR mo tabako si Gil Mulato sa malilipot si Magdaong. Dahil pa sinda magkapaluwas kang order. Sundo na dahil sinda naka-receive officialmente hali sa Matalangkaw. Yun. Oo. Ulay ko si Magdaong, sabi ni Magdaong, nalilibong nga ni Sinda. So, pinaluwas na Adukan Pibol. Ang sabi, duman sa ultimo, ever, the lowering of the alert status should not be interrupted, interpreted to mean that the volcano's unrest has ceased, considering that the edifice is still pressurized and SO2 emission remains high relative to baseline levels, the public is strongly advised to be vigilant and refrain from entering the 6-kilometer radius permanent danger zone. Yan. Ito naman pa din sinda nalilibong
tama or ini sa loob kan 6 kilometer danger zone. Pero sa order nga yakang pinalo sa advisory kang people, dahil pa pwede maglaog sa 6 kilometer danger zone. Alaton may nasa na nga sabi ni Mr. Magdaong, sa order hali dyan sa PDRRM mo. Yan. Dahil itong sunodon me. Roger. Ayo yan, pero pag nag-order na, nagpaluwas na in-orderan PDRRM, apsi mo, ang tabako o CDRRM mo, pati ang malilipot MDRRM mo, mapaluwas naman tulos ka na order na pwede na magbaralik asin ini pupunan sa aga na alas 8. Yan pa din Roger. mga impormasyon, Jomar BNDCGB. Salamat tabi kompadreng Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. So yan tabi halato na lang tabi ang magiging na opisyal na dispatch so kaiyan kan Albay Public Safety and Emergency Management Office and much more kang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council headed by no less than Governor Noel Rosal. Oras Pilipinas, alas 4:36. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Green Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax.
Tuhod. Siko. Baywang. Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Sige, thank you. Sige, yan, may kaulay kay kita. Nadawag mo tatanems. Bata subosis malindo kun sa taling. Ay, nako. Di maray na hapon po sa Tuya Giraray, Maray na hapon dyan kay Sir Jason Gomez Puyo. Yan, sa kuyang amigo. Mantang nagkakape-kape si Sir Jason Gomez na Puyo. Diyos maray na hapon tabi sa imo dyan. Asin sa familia. Yan. Ingat-ingat tabi. And then, sisay daw inda tatanems na bako man sa pagka-frustrate o kung ano. Sisay daw ang may maka-advise lamang ko ta na ki Senador Robin Padilla na pumundo na ko ta. Adi tatanem stop. Sus ko. Ay makonsuelong makauyam na pasintabi po sa mga nagboto kay Senador Robin. Hilingan mo baga tatanems ngunyan handarita may nagkuan sa tuya, may nag-text ano ito so kahuron ko kasubagon na malindukon ang boses tabi tatanems. So kahuron kong malindukon sa talinga ang boses pagdangagon. Watsing da siya. Maray na hapon tabi sa imo madam. Day ko na unang bitan tatiba at igwa na namanin. Mauri. Yan tabi ha. Sige. Ay nako. Di bali sa agatan na sana naman ang si Robin na Padilla. Isay daw maka-advise dyan na pumundo na. Sus ko. Kan magkaigwa ng impeachment mo niya tatanim sa namuklat na sutawo. May post nga ni sa Facebook na kumbaga sa Bicol, napaano ngaya ito taigwa kita nin Robin Padilla sa Senado. Top notcher senator at that. Pero dahil ngaya kita nin mga senador na the likes of Chel Diokno, Attorney Ligotan, si Chel Diokno ato abogado tatanems. At ang ito may napaano ngaya ito Pilipinas. Taigo kitang Robin Padilla sa Senado, pero dahil kita ning abogado Chel Diokno, abogado Ligotan, abogado Pawa, abogado Narbasa, both from the defense and from the prosecution tatanems Natangay taday kitang arugaan. Napaano ngaya kita Pilipinas? Iyan, ngunyan ta presko pa ang impeachment. Pag abot kan eleksyon, ano na naman ang satuyang mentalidad sa pagboto?
hilingan naan ngunyan si Robin pasintabi sa nagboroto man, pero sana nakukuan indo so logic kan post na ito sa Facebook na nabasa ko. Nata taigo kitang Robin Padilla sa Senado, pero dai kita ning the likes of Attorney Cheljok, no? Attorney Ligutan, Attorney Powa, Attorney Narvasa, Attorney Kapunan. Ako tatanems? Both from the defense and the prosecution. But we have Robin Padilla sa Senado. You can just imagine, tatanems, ang nakatukaw sa witness stand, graduado nin mga hararom na adal sa auditing, abogasiya, babalandrahon sa nang balahurang haputkan sa rong senador na likes of Robin Padilla. Di ba tatanim sa no? Nahalata naman ang inclination eh. Di ba? Oh. Well, we get whom we voted for, di ba tatanems? Yan ang kinuata eh. Yan ang nagustuhan kang tao. And look at my latest survey baga. Ano ito so nakaluwas na survey? Pulse Asia ba yun? Parang 3 weeks ago. Nagkaiguaning survey. Si Robin Padilla, ibubuto pa tabi tatanems. Ida ko sa nakumpirang taon iyan si Robin. Top notcher baga siyang senador. Ano? Iyan kayang senado baga is composed of 24 senators. Igwa, yan sa konstitusyon, igwang upper bracket, igwang lower bracket. So top 12, iyon suma-straight yata ng 6 years. So lower 12, 3 years. Si Robin top notcher, anom na taon? Bako? Anom na taon si Robin? Kasabay kan pagtapos kan turno ni Bongbong Marcos. Basta ako pasintabi sa iba baga paano tatanems, pasintabi duman sa mga nag-idol kay Robin, iba sa pagka-artista, iba sa pagka-senador. Hello, maray na hapon tabi. Good afternoon tabi, Sir Teo. Opo. Sabi ko, kung ako sana na, nahiling ko itong page ko niya ni Robin Padilla. Makangili-ngili. Nata ito. Ili ba nga baga sa bigapot niya? Nata ito, tarong kayo. Magayon, nung pagmati yung hinali ko sa channel. Oh, hinali mo sa channel, binalyo mo. Kinambyo ko. Magkaiinit pag lingon. Maray nga, itaday mo ginapo sa tibilisyon mo. Aday, iwalo na ako kanaki ko. Kung gapon mo sa tibilisyon. Magayon ang baga sa mga hapot ni Padilla. Garo, hapot si grade 1. Ay, naku, tabi. Sige, tabi, tiya. Sige Salamat po. nin maray. Okay. Pero sabi ta na nga ni, swapot ko, anong magiging attitude ta? Ang sa tuyang magiging voting attitude pag abot kan eleksyon na naman. Tangon yan. Igo kita baganing characteristics ng mga Pinoy tatanems na mainit sana ang pagtratar niya to kan issue and na igwaning ngaya nasala kita or what nung araw kaini sa pagpili. Pero pag abot kan eleksyon, nabibirik iyan tatanems bako. Sa ngunyan, nakakahiling kita kan disparity kung si sayan dapat nayaon diyan sa Senado, badaso kung si sayan dae. Bako nahiling tan diferensya. Plus na nga ni, mga nagtirindog sa prosecution bada defense, mga matitinding abogado, mga pigpupig bubugtak sa witness stand, mga, can just imagine, NBI director, abogado may hararaw na pag-aadal, both national and international, mga auditor, bubumban ka na, saan ka ba nag-aral? Pumunta ka ba sa bundok? Hindi ba gasukan naman ni Robin Kasubago? Gagaring nga ni, nagdimitir na yata sa chief of staff ni Robin, sarong abogado. Well, yung nga yan sa tuyang hapot so voting preference ta, so voting attitude ta, what is happening sa Pilipinas? Ta, so survey naman,
2 or 3 weeks ago, iboboto pa si Ruben, halangkaw pa sa porsintahe. Oh, nako tabi, na napangyari ang digdi sa tuya, no? Sa Philippines, ano? O maray na hapon tabi diyan sa office na Madam Rochelle. Oy, nag-arantabay man pala sa Madam Rochelle, ano? Yaw pa ka mo, Madam Rochelle? Si Sir Fred, nakikinig po. Si Sir Fred. Oy, Sir Fred, gandang hapon sa iyo. Long time no see, sir. Long time no huddle. Long time no chika. Ano bang masasabi mo kay Robin? Sir Fred, na Sepres. Sir Fred, gandang hapon sa iyo. Nakikinig si Sir Fred. O Madam Rosella, and dyan sa tropa, sa tropa dyan si Sir Fred, sa Bicol, and then dyan sa Sunwest, Sabi ni Sir Jason Gomez Puyo, idol mo bagaan? Idolon ko nga ng ganan si... Well, on another aspect, bako lang niya sa pagkasenador, o talagang igwa siya ning unique na characteristics man bilang artista, Tatanems. Talaga yan. Dahil kita nagmemenos kan mga artista na makalaog sa public service, pero isa lugar taman tabi. Tasayang kan pigagastos ta dyan eh. Diba? They have all the perks, allowances, the influences, the authority kan opisina ning sarong senador, pero hilingan na po yan tabi. Ay nako, sana ining impeachment na impeachment trial, magina ining avenue sa nag-adang-adang na election 2028 kung sisay mga ibubugtak ta dyan, tabi Tatanems. Gone are the days, the likes of Jokno, Senator Jokno, tabi Tatanems, bako, senador ito, Senator Joker Arroyo, Senator Raul Roco, Senator Miriam Defensor Santiago, puro na sa kabilang buhay. Ina kung si Chupisto Ginggona, Senator Chupisto Ginggona, kung buhay pa, yung mga dikalidad yan, dikalibre, sisay pa, Tanyada, Tatanems, bako, sisay pa, Ople. Yan na pag minadeliver talagang logical, legal, and sabi na nga ni, full of wisdom and full of statesmanship. Ngunyan, hindi na statesmanship ang nagkakapira dyan, bako ng quality ni sarong statesman ang yaon dyan, Tatanem sa Senado, kan nagkakapira, ng quality ninda, qualities ninda, bako ng statesmanship, kundi showmanship. Madam Rochelle, hindi naman, wala na, hindi na sila nakikinig, hindi na nag-text back si Madam Rochelle. Maray na hapon, kumpadring Altabi, what's happening? Salamat, Pade. At least nagiro naman ngunyan ang mga otoridad na may dukaran. Lalo na ang mga estudyante sa high school sa anti-drugs campaign. Jog sa monitoring Pade, igwa ng nagkakapirang eskwelahan, digdi sa Legazpi, so mga barangay high school, pinag-schedule na nin pa-seminar kan PIDEA, kan PNP, kan BADAC, parte ini sa napapaguroronan pirmi sa mga papod na meeting kan BADAC, ang barangay na piglalaog na kan illegal na droga ang ibang estudyante sa high school. Nakakalarma ini kung isipon sa sarong barangay, so magurang yaon sa indang mga kakian nag-eskwela, alaga dito pala na-influensya na ng illegal na droga dahil sa reparo sa indang minsan na iba na. Panorsimbagon, ito pala nakatsungki na. Nakadrugs kaya na. Bagay na ini, sabi pa ikinakalarma ini, kan BADAC sa mga meeting, minsan nag-attender kita ng mga meeting sa BADAC, sa isyo na ini kinakalarma,
Bago sa nakan mga magurang ko lalo na sa barangay officials, kasi siyempre may epekto yan sa pasyo din ka sa rong barangay. Kaya ngayon at least iguana na yung mga schedule na pa-seminar o pagpasabot prioridad sa nagkapirang high school Big D sa siyudad nin Legazpi. Roger. Apa na informasyon pa ada di Southern Pagkat Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal sa istorya hali dyan sa Legazpi. Tata Nems, makitingin ng lag, pwede na tayong mag-eskerda. Sige, salamat kan sa ido pagantabay. Di magali, may major newscast pa kita, 5 to 5:15 ta Miyerkules ngayon. Salamat, mahal na ang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition.